Enteng! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Nadadaal kanumat ti tangki ti danom ijay nga to. Iso nga awan ti makaumay dito'y adanom. Ay, adong ruti may nangihuman. May papan iti dayta adanom iti barangay hall. Ay, damag ka. Ama din sa kanun ti akin sakop iti lote, nga isubli da atarimaanan ti paset a paggapuan ti danom. Awan to mo naaramin ngamin a deed of donation na di alote. Idi inaramin dati tangki ti danom. Iso asaan a mabalin nga ipapilit dagiti tao at tarimaanan ti pagtataudan ti danom. Tatang, saan tang ipalubos at tarimaanan dati tangki ti masakupan ta Ay katun ipatarimaan talaengan taglako talaengan iti danaw. Uy, mayat ngagpaisaw no mangipatakder talangan iti refilling station. Ay katun nadalakit di pagkwartaan ta numadaan ta iti refilling station. Awan sa balya paggatangan da iti danaw. Tano kastoy an natudaw. Kat medyo nalibag ti danom iti bumbaan ti danom da. Mangkita akman iti mang trabaho. Tapno maipatakder tan ti refilling station ta. Kapitan, adda kanumot maipatpatakder iti ayan ti nadadaal at tangkay. Ay, asano ti mga ipatpatakdar? Awan pa'y matproyekto tayo maipapan iti tangki ti danom. Day tamot ti kuna jay may gimatang iti tersina, kapitan. Kuna na ama isublimo laeng to tapagtaudan ti danaw. Ay, intay to kitaan. Ay, saan nga taat ti akin sakop nagpatpatakdar? Day tangarod mo ti saludsod ka, kapitan. Ay, mga yabak iti kakadwa at tanod, mapantayo ijay. Awan pa'y mga mindikwarog, ada na panan na. Sapay makaikaw ano awan ni Kuarog. Ado ngamin ti maitulong na no adda. Ay, saan mo't nga rod amaliklikan nga da papanan dya tao? Amumot ti barok. Papadanyaw, Kapitan. Sumangat kayon samot di taayan ti ubog di ta kakaykaywan. Ay, ewan maray. Iparit damot ngamin atarim na ti nadadahal tangkay. Ita, ada ka no agipatpatakder ijay. Natanawak mo't dayjay idinapanak nagiwayway itinuang ko ijay turawd. Kunak no pa isubliyo ti tangki ti danom tayo anadadaal gapo iti bagyaw. Anya nga tati plano ti akin kukwa iti lutay. Sigod nga iyan ti tangki ti danaw. Ay, no makapan kayo ijay, damagin nyo Kapitan. Ay, dayta talaga ti gagarami. Umayak kumamot, ngem adda ngamin papanak. Bareng mapasangpet kaw ni badung kaw. Kapay ngamin apalubusam apumanaw iti mabayag. Di naklatultuladan ni pari ba daw? Tangkin sa mati danong ti ipaparamid yaw. Wain kapitan, imbagla pagalaan iti adu-adanaw. Ay, nasaya at matapno ada pa kairano dan ti kabaranggayan ta importante ti danom. Ay, saan mo't amabalain nga umay dalatan isulbong ti hosda dito'y tangki may kapitan. Ay, apay mausaryo amin day ta adanong kududwa kay laang. Ipaturong may babaan iti hose iti balay. Tagi patakder kami iti water refilling station may. Refilling station water? Apay aglako kayo iti danom? Uwan kapitan. No masubot mi may iti may bayad mi iti buwis may iti daga apag tataudan ti danaw. Anya nga iti resulta tinapananyaw, kapitan. Ay, para kada kwadalaang taaglako na kano iti danom. Anya, aglako da iti danom. Ay, agipatakder da kano iti water refilling station da. Ay, adulaki di ti agrigat, gapu iti kinakurang ti danom, nang runa inton kalgaw. Ay, ada ko masabali a pagtaudan ti danom. Kasi ti bumarangay. Ay, bumaknang nga rod dagiti agama, no kasta nga aglako dan iti danom. Mayat aya nga tatirik nada, nga aglaplapusanan da iti danom. Dinto ta akurkurang met ti kabarangayan da iti adu-adanom.
Ay, jak mo't maawatan no anya aklas iti panagpuspuso ti adda kadakwada. Tatang, nalpasan ti dakkel atang kiti danaw. Adun tulakit iti gumatang iti danom kadata. Anya pa'y nga ino di kasta. Makit kita kaon ti panagbalik iti plano ta. At damat pagsayaatan na ti pan nakadadaal ti tangki ti barangay. Nakapaaramid ta iti bukod ta atangkay. Kukwata mo ti loti anang ikabilan da iti tangki ti barangay. Imbaglakit di Tawan ti kasuratan na pinirmaan may nga indunar kao dyan na ipatakderan ti tangkay. Ado ti agreklamo, tawanan ti tangki ti danom nga aggapo ijay nga to, enteng. Ay, apay mo't nga ijay pay nga to ti ayan tinapigsa nga ubaw. Nakapsut dito'y ayan kayo. Ado pa'y nga minti kay kayo ijay ngam ditoy. Dito'y kayo danda ni awan pay nga agpayso ti makitan akayaw. Pagdaksan na numakalbot aglawlaw, tapati danom kat kumidde. Dayta ti madiabu nga ti panagpukan iti kay kayaw. Wen, enteng. Saan laaday ta ti madi nga ibunga na? Nalakapay amarga ay ti bantay, no awan kay kayo amang tengel iti daga. Marituyang, awan ka di pa'y ni pari badong. Ay, saan mo na sumangput maray? Siyak pa'y laang ti agluto no aggapuak ijay bangkag. Ano sam tapi nalubusan mo't apimanaw. Uray saan ko apalubusan, ta saan ko met atengel ti saka na. Ay, sapay parikot pa'y ti pagsakduan. Masapul amapan ijay waeg. Tanadadael mo't ti tangki ti danom nga agturong iti asidag ti babbalay tayo. Ay, imbes nga asidag ti pagsakduan tayaw. Saanen tamapan tayo pa'y ijay waeg. Nagadayaw. Paidam tu mo't dagijay nga agama. Pudnot ako na maray. Kinapaidam ti kasjay. Di da kayat amairanod ti kabaranggayan da. Ti kayat da ket kukwadalaeng. Kaslaawan masapul day ti padadataw. Tatang, nalpasan dagiti tangki ti danaw. Kargaan taman iti danaw. Punwen ta, tatang. Ay katun Huston tao, intun adda magatang ta amakina para iti commercial water refilling station ta. Dandanita naglako iti danom, tatang. Dandani mo't siguron sumangpet dagiti order ko agalaw na pagkargaan iti lako ta adanom. Mga latanto iti kadwata para bagkat Nadagsan dagiti galaw, anakargaan iti danom. Mabiit laeng dayta. Planuin tanto dayta, intun malpasin ti water refilling station ta. Nakitam ka din ti dadakkel atang kiti danom iti batog ti balay da kakasanay, kapitan. Ay, maladingita na ka makakita. Nagdadakkel ti tangkida. Idinto ta problema ti tattao dito iti danom. Ay, nagpaidam nga rod dagijay nga agama. Awan pa'y kaasiday ti padadataw. Masapol ang maikanda gijay nga agama iti pagnakmanda, kapitan. Anjat kahit mo asawan, Mari. Narigat tagsasaw. Ngam no maikanda gijay iti pagnakmanda. Amangan no makaamiris da. Ay, parikot tayo ti danaw. Kagawad, gumatak man iti mineral water yaw. Day, si kama gayam. Apay, saan ama inom ti danom yaw? Kabarbaro pa lang ti tangki may, kagawad. Saan pa'y una yan nabugwan? Ay, dakkel lakit di ati mapaglakwan yun no bilang. Saan pa'y matasimang dagiti in order mi amakina para iti commercial refilling station. Tapno mangrugi kami ngaglakaw. Ay, tegat gatanga kadanom, tama pa na kaon. Mabit laang. Ato yan. At ito'y matibayad ka, kagawad. Thank you, inakaon. No agla ko dan iti danom. Edi,
Adda ka kompetensya nga aglakaw. Madlaw ko kat saan ka naragsak, Mare. Apay ka, day. Ay, madanaganak. Tabo masit lakit di ti sukek. No sumangpot to, ti inorder da saan ni makina ti commercial refilling station da. Ay, nagorder da ka din, Mare. Kasta mo ti imbaga na. Imay ngamin gimatang itay iti danom ka dinamag ka. Hanggang adaw ti madanagan. Tasaan mo't adisweldo ti kaadwan dito'y barangay tayo. Adulat ta ti mapansumakdo ijawaeg. Ewan amaray. Alangan agatangan amin a paglabakan pagdigaws. Nagpigsamot kan titudo kan angin na. Kan napigsasamot nga alipugpug ti sumungad. Ay, sus. Inteng. Ay, sus. Delikado ti umas asidag nga agin. Uray kumaan, no saan ang maigibdan tinagpigsa atudo. Ay, sus. Delikado pa'y mati alipugpug. Uwan nga ron Imbag no awan tinakaro ang madalapos na dayta nga alipugpog. Ay, kaasyan na kami Apo. Ay, dilyaw. Unay lakit din tipig sa daytuyan na bagyaw. Mapan kumay ti sabali adisaw. Pero tatang, iti sa bali ko maadiso ti pagnana. Ha? Tatang, kumain ti danom dito ayan ta. Dapay tugot na pitak. Nay, natin nagsamot ng titangki ijay nga tao. Kat maitupa dito'y balay ta. Huwag nga rin tatang, umunigin ti adwa danom dito'y balay ta. Ay, saus. Ay, unay matag. Dito'y pa'y mat balay ta. Ti pa kayo tupakan titangkay. Enta di ta na nga to apasay. Tapos saan ta malmais. Yawanan ti paramit tatang kay tatang. Narbakit dito'y bay balay ta ti pagtulidan na. Oh my God! Ay, delikado tandi tao. Si Mardengan ti alipugpog. Tumanaw taman iti tawa. Takitaan ta ti aglawlaw. Ay, rumwarak ta ang mga no ada makasapol iti tulaw. Sige, inteng. Ay, ang mga nuada casualties iti kapigsa ti alipugpog. Nagpigsa ti tudo. Sa pa'y medyo napaaw, ti tudo na. Ay, sigurado nga ado ti bulbulong uno kay kayo iti arubayan. Ay, una yan. Kapay anatulid mo tindag iti tangke ti agama apaidam. Nakita mo, Kapitan? Una ron. Natanawak mo itay rimwarak. Ay, naitaman sa pay di tangke di balay da. Intay kitaan. Ang mga noon niya ti napasama kadag iti agama. Sigay, Kapitan. Sumurutak man tamangan no agkasapulan da iti tulong. Ay, maditag parparik na kanyak. Ang mga no ada madi napasamak. Ay, anya ti napasamak. Nadadaal ti diding natapakan iti tangkay. Umunig to. Jesus, umunagtan ta kitaan ta. Ay, umay kayo. Nay, narbamot ti batog ti ruangan. Nay, kan adda mo rehas na gititawa. Mala, ikagumaan tayo at makaunag. Ay, pagtitinulungan tayo nga katain. Dagiti nakaharang iti ruangan. Dagiti bulbulong uno sangsanga. Sige nga raw, kano maikat dagiti kayaw. Mapalinin ti umunaw. Ay, naimbaglakit din tayo may kayaw, Kapitan. Nadangran kami nga agamaga po iti napasamak. Ay, natulid ti tangkay. Narbak at naitama dito balayaw. Ay, nargaay nga mainti nang ituunan may iti tangkay. Imbaglakit din, tasaan kami anapuruan nga po iti napasama. Ay, nga rod. Elim mo kay tinagaga po iti tudo iso narba. Ay, marigatan kami, Kapitan. sa nabalay ta napanangayab ni Marituyang iti kakadwamay. Amang tulong kada kayo ta ipanda kayo laangin iti ospital. Ay, babawi ko na nagparamid iti dadakkel atang iti nga 20 balay may. Ay,
Saan kon nga ituloy ti panggap ko nga glako iti danaw, kapitan. Wait. Di pa ipapanyo iti ospital, ti unaan tayaw. Gapo siguro o iti kinapaidam ka o. Iso akas tao iti napasamak ka na kamay. Iso sige kapitan. Ipalubos ka nga aramatan tayo abo marangay ti danaw. Ay, kabaranggayan! Di sagot ti Diyos kat saan kumang nga ipaidam. Tadan tulat tapakasapulam iti kaarugan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Tinteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.